serê me bikin, em ê her bi kar û xebat bin, ew ê bi bin kevin, di dawî de em ê bi ser kevin. Tê zanîn ji Kermanşaha Îran ta Efrîna Kurdistana Sûriyê, her wiha ji Siwasa Tirkiyê ta Xaniqîn li Başûr gelê Kurd tê belavkirin. Her çar dewlet, Tirkiye, Sûriye, Îran û Iraq destê xwe danîne ser Kurdistana mezin. Derbarê heyama sedsalên borî de tê zanîn ku gelê Kurd dihate neyînkirin, mafê wî jî dihate mandelekirin. Li ser dirêjaya dîrokê tê zanîn ku nivîskar, rewşenbîrên Kurd hemû berhemên xwe bi zimanên di belav dikirin. Ev yek encama wê helandina kultura rojnamegerî, wêjeyî di kultura netewên dî de. Di encama vê yekê de rojnamegeriya Kurdî dereng ma. Piştî. Rûxandina dewleta Osmaniyan bi hatina Mistefa Kemal Ataturk tê zanîn ku malbata Bedirxaniyan, malbata Egîd û Mêrxasan hate hate li ser lîsteya bi darvekirinê darvekirinê. Tevî wê Egîd û Mêrxas Mîr Miqdad Medhet Bedirxan derbarê wê yekê bersiveke bihêz da. Mistefa Kemal Ataturk li Qahîrayê dest bi çapkirina rojnamegeriya Kurdî bi navê Rojnamegeriya Kurdistan çap kir, bû roja dîrokî, roja şoreşa zanîn û zanistan li ser zilmê, li ser reşayê. Helbestvan, nivîskar û hunermend, kesên serbixwe hûn tev de ser seraser çava hatin. Bi navê Dezgeha. Bi navê Dezgeha Rewşenbîrî ya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya spasiya hatina we dikin. Ji xwe di vê roja pîroz de di cejna rojnamevaniya Kurdî de li we teva pîroz dikin, li gelê Kurd pîroz dikin, li hemû rojnamevanên Kurd li seranserî cîhanê bi taybet li her çar perçê Kurdistanê jî pîroz dikin. Çalakiya me îro ji xwe wê bi beşdarbûna Koma Serxwebûn ya Kevnetor û Keleporê Kurdî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêxistina Amûdê wê ev çalakiya me geş bike. Berî ku em dest bi çalakiya xwe bikin. Yekem kovara Kurdî ya bi navê Kurdistan ya ku li paytexta Misrê Qahîre hat damezrandin li ser Can û rewanê serok û serwerê hemî pakrewanan Bav Barzaniyê Nemir digel sirûda rûmetê sirûda ey Reqîb di bin ala rengîn û pîroz de fermo. Gelo rabin zeman teng e xewa dihlê wiha reng e Temaşe halê kewê şeng e xwedaya dijminan ceng e Xewa xeflet zebandin em ji vê esrê revandin em Di bin zilmê civandin em ji dinyayê tefandin em Ji xew em têr nebûn ya Reb. Heta kengî xewa xeflet heta kengî ji mehwiyet Ji birçîtî diçûn kuflet mehû bi tu hemî milet Ji xew em têr nebûn ya Reb. Hûn tev di bi xêr hatine dema we xweş be. Biburin gotina me bi erebî me hesab kir ku mêvanê me ereb hebûn bi rastî. أيها الحضور الكريم يسرنا باسم حزبنا الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا أن نحييكم جميعا ونرحب بكم أجمل الترحيب ممثلي أحزاب المجلس الوطني الكردي في سوريا وممثلي الأحزاب الشقيقة وممثلي الفعاليات الثقافية والسياسية والإعلامية والشبابية والنسائية والاجتماعية والدينية وممثلي مؤسسات المجتمع المدني. وكل المهتمين بالصحافة الكردية كأداة نضالية لشعبنا وحركته السياسية. أيها الحضور الكريم، أهلا ومرحبا بكم لاستجابتكم دعوة حزبنا في إحياء هذه الذكرى الآثرة على قلوبنا جميعا، وهي الذكرى السنوية 126 لصدور أول صحيفة كردية باسم كردستان التي أصدرها في 22 نيسان عام 1898 الأمير مقداد مدحت بدرخان بالقاهرة عاصمة جمهورية مصر، حيث صدر بعدها العديد من الصحف والمجلات وباللغتين الكردية والعربية وإلى وقتنا هذا، حيث صدور المئات من الدوريات الحزبية والمستقلة وفي عموم أجزاء كردستان وفي المهاجر وأماكن التواجد الكردي، منها سياسية وأخرى فكرية وغيرها، قد تكون شاملة حتى من الجوانب الأدبية والفنية والاقتصادية والرياضية، ما يعني أن الإعلام ولا سيما الجانب الصحفي كان موضع اهتمام شعبنا الكردي وفعالياته الثقافية وحركته السياسية منذ قرن ونيف، سواء لجهة الحاجة الموضوعية لهذا الجانب أو القمع والاضطهاد وكم الأفواه عبر تعاقب الحكومات الجائرة على كردستان وشعبها وحتى الآن. ولا كان للإعلام أهمية الحياتية بدونه، حيث تزايد وظائفه واختصاصاته وأدواته ووسائله لدرجة غدت تسمية الإعلام بالسلطة الرابعة، أي بعد السلطة التشريعية والتنفيذية والقضائية، ويرى البعض دوره أكبر لتكوين رأي عام أو التأثير على الرأي الآخر نحو تحقيق الأهداف المرجوة، إن كانت تجاه الخصوم أو تجاه التغيير والتطور، فضلا عن أهميته المتزايدة في إيصال أخبار الإعلامي من مدراء وفنيين ومذيعين ومحررين والعاملين في المونتاج والعاملين في المونتاج والمراسلين، لدرجة وجود التخصص ضمن تلك الاختصاصات. وهكذا تزداد الحاجة باضطرار إلى المزيد من الإعلام الذي يخدم حرية الرأي والكلمة وحرية التعبير بغية العمل من أجل التغيير والتطور. وهذا طبعا لا يتحقق إلا من خلال حقوقها، ولا سيما العرب والكرد والسريان الآشوري وحتى القوميات الأخرى، لأن في ذلك تحقيق الطموحات المرجوة. أيها الحضور الكريم، حري بنا أن نعرض واقع إعلامنا، إعلام حزبنا الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا في هذه المناسبة العزيزة، حيث لدينا في الداخل السوري طاقم إعلامي واسع ومتطوع منتشر في المناطق الكردية ومناطق التواجد الكردي، وقسم لا بأس به موجود بيننا الآن، وكذلك في الخارج، ولا سيما في إقليم كردستان وفي تركيا وأوروبا ولبنان وغيرها. كما لدى حزبنا مؤسسات إعلامية تطمح إلى تطوير وتقديم راديو صحيفة كردستان. صحيفة كردستان تيمنا بأول صحيفة صدرت بهذا الاسم باللغتين العربية والكردية، وتصدر بشكل منتظم كل نصف شهر مع هيئة تحرير في الداخل والخارج. راديو ريباز بثها محدود ولدينا مساعي لتوسيع مجال البث الإذاعي. Li hemû rojnamevanan pîroz bê. Her wiha bîrhatina û helkeftina 126 saliya derçûna Rojnama Kurdistan li tevaya ragihandinkar û mîdyakar û rojnamevanê Kurdistanê pîroz bê. Destpêkê de ez fêr dibînim ku em wan kesê hatine binçavkirin bi navê Sendîka Rojnamevanê Kurdistanê em şermezar bikin. Ew kesê rojnamevan cihê wan ne zîndan û girtîgeh in, cihê wan ku kêşeya û doza milet û welatê xwe bigihîne cihê peywendîdar. Em girtina van kesa şermezar dikin û em dixwazin ku zûtirîn wext azad bibin. Li Qahîra paytexta Misrê bi karekî tekane dest pê kir. Li gorî wî serdemê rastî jî karekî hêja û cihê serbilindayiyê bû ku karîbû vê rojnameha. Ne tenê bi zimanê Kurdî, her wiha bi zimanê Tirkî û zimanê Ferensî û zimanê Erebî jî dihate belavkirin û weşandin. Û her wiha li welatê mîna Brîtanya, Swêsra, Cinêvê û Londonê jî dihate belavkirin ji bilî ku li deverê Kurdî serdema Împeratoriya Osmanî jî dihate belavkirin. Qonaxê ku rojnamegeriya Kurdî tê de derbas bûyî bi kurtayî ez dibêjim belkî çend qonax in. Yek ji wana ji dawiya sedsaliya nozdê û destpêka sedsala bîstê heta bigihê 1946ê. Ew jî bêtir li ser distê Bedirxaniya bû. Piştî weşana rojnama Kurdistan. Birayên delal, hûn tev di xêr hatî ser sara ser çava. إخواننا في المنظمة السورية أعتذر لا تؤاخذوني كلمتي باللغة الكردية أرحب بكم أشد الترحيب. Îro rojek pîroz e di dîroka gelê Kurd e. Wek îro 22 Nîsanê sala 1898 berî 126 sala Nemir Mîr Miqdad Medhet Beredirxan kova rojnama yekemîn bi zimanê Kurdî li Qahîre paytexta Misrê çap kir. Bi rastî malbata Bedirxaniya steyrek bi şewq in di ezmanê dîroka Kurdî de û bi taybet di dema dawî ji qirnê 19 û destpêka qirnê bîsta de. Ew dema guhertinên cîhanî giring hatin çêkirin. Ji wan guhertina şerê cîhanê ewil, ji wan guhertina rûxandina Împeratoriya Osmanlî a ku 400 salî berdewam kir, warifî. Gelek millet, gelek xelkê bin destê Osmaniyan de serbixwebûna xwe pêk anîn. Malbata Bedirxaniya wek malbatek netewî Kurdî kar û xebatek giring kirin. Ji Bedirxanê ewil hetanî Rewşen Bedirxan. Di ber doza Kurdî de, di ber mafê Kurdî de, çi di canibê çi di aliyê siyasî de ku mafê me bi dewleta dan naskirin û xwestin ji dewleta ku Kurd jî wek hemû pêkhata serxwebûna xwe û azadiya xwe bistînin. Di warê dîrokî de dîroka Kurdî nivîsandin. Bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya em spasiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya dikin û spasiya hatina we teva dikin. Bi vê rojê li we û li gelê Kurd bi tevayî pîroz dikin. Rojeka taybet a, rojeka Malûm e wek îxtiyarê me dibêjin ev roj roja rojnamegeriya kurdî ye ku rastî jî gelê kurd piştî vê rojê kete asteke din de kete warekî din de. Em karin em karin miletê kurd ji vê roja ku berî 126 salan Bi we rojnamegeriya kurdî derketiye em karin bêjin ew bû serdema rabûnê yan jî esr nehda ji bo gelê kurd. Ji ber ku piştî ragihandinê çi miletê ku xwedî ragihandin bê ew milet divê ku pêş bikeve û miletê kurd jî piştî rojnameya Kurdistan ez dibêjim ket asteke din de û hinekî pêş ket. Lê gelo gerek em ji xwe bipirsin ka heta kîjan astê rojnamegeriya kurdî pêş ketiye? Rojnamegeriya kurdî gihaye ku derê? Rojnamegeriya kurdî gelo ji asta em bêjin partîtî derketiye, belav bûye, gihaye asta cîhanî, di cihê xwe de maye? Gerek e em tev jî vê pirsê ji xwe bikin û em ji bo vê pirsê kar û xebatê bikin. Ji bo rojnamegeriya kurdî em pêş bixin û gelê xwe bidin nasîn bo miletê cîhanê bi tevayî. Bista welatê xwe me. Bazû çayê, şêr û bazê çayê xwe me, ez avdalê welatê xwe me. Destegul ma dibistan, tê de buhar rû dida. Diqeşitî zivistan, dagirkerê çavnebar, nexwest bijî ew buhar. Nanase doza gelan, ma hevparê sextekar. Nehîletên tevdekîn wek di rindê de bixwîn, bi vîlik û nûkeran mafê weşanê dizîn. Dema şer hat ber derî, leheng nebûn çend kerî, parastin nirxê wiha, rûmet û gelperwerî. Pêşmergeyên têkoşer ji sengeran neçûn der, xaka me tev parastin ji neyarên dagirker. Bi saya pakrewanan, komeka pîr û kalan, şêrejinên xweşoreşgêr li teva kirin halan, ronahiyê da welat, ji nûv re qana me hat, rizî nîskê neyara, fireh dibe ew xebat. Ningê kewa ku zîz dibin, çipikê avê kom dikin ji ser gumlekê alan. Di ser dilê zorê re diborin qada şer, bi her teqînekê re em dibin birînpêç, gule dibe terezû, çikêlîka dibin pekrewan, ala serkeftinê ye gumlekê alan. Geşt û derya di pozê me re diborin, zeriyê zerî guliyên xwe bi axê dihûnin, zeviyên gel û pel payzokên çavşil bi teyrokê diçinin, helbi hemî helbest û roman piştxwezin li ber gumlekê alan. Agir bi girnijînê vedide, li pala şer mola dîrok dimîne, qerimî çokên dapîra li gel ey reqîb dijîn, li pila goriyê Qamişlo evîne, xwêsiya berfê bi moran, dengê biha digihê sitêran, digerî li sefîn û li berzan, hemêz dikî gumlekê alan. Ez keçika kurdî me, hem bajar û gundê me, gulan serê çiya me, bê cilê kurmancî me. Ez keçika kurdî me, hem bajar û gundî me, gula serê çiya me, bê cilê kurmancî me. Ez keçika kurdî me, Horê bi termê dê me, ala serê çiya me, ji rêgiza arî me. Ez keçika kurdî me, horê bi termê dê me, ala serê çiya me, ji rêgiza arî me. Weke Partiyê Demokratê Kurdistanê Sûriya me derbasbûna 126 salan li ser damezrandina Cerîda Kurdistan li ser destê Muxtar Midhet Bedirxan ku hata damezrandin em vê rojê ha li gelê xwe pîroz dikin. Miletê me hêja ye, layîq e ku tiştê hal û giring em vejînin û em îhya bikin. Ji ber Rojnama Kurdistan rastî bû stêrek, stêreke geş di asmanê rojnamegeriya Kurdî de. Piştî vê de gelek rojnameyekî hate weşandin lê îro roj em dibêjin destpêka rojnamegeriya Kurdî bû Cerîda Kurdistan. Ew cerîdê dî piştî wê nare jî derketin. Ev ragihandina dî jî ya ku derket piştî Cerîda Kurdistanê ew ne Emtîdad bû ji wê cerîdê re, ji wê rojnamegeriyê re. Dibêjine gelê xwe vê roja hanê divê em ji bîr nekin, ji ber ev pêwîst e ku miletê me ji vê rojnamegeriyê bixayê bigire, sûdê bigire, ji ber ev ragihandin. Sulta çara ye weka bi nav tê kirin di cîhanê de eger em karibin ragihandinê bi şiklekî rast û dirist bi cî bênin em ê karibin êş û azarê miletê xwe çi nehya siyasî de çi nehya seqafî de çi nehya civakî de em bigihîne cîhanê. Îro roj derfet heye di rêya sosyal medya re ku em karibin re'ya miletê xwe, nerînê miletê xwe yî siyasî, nerînê miletê xwe ji hemû aliya ve bigihîne cîhanê.